Sawv daws nrog kuv nyeem, peb nyeem nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 15 hais li ntawd, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv uas tim khawv qhia rau peb hais tias yeej muaj li ntawd tiag. Nws xub qhia hais tias tom qab ntawd kuv yuav pub txoj kev cai no rau lawv, kuv yuav kom lawv nco ntsoov kuv txoj kev cai, thiab kuv yuav sau txoj kev cai ntawd rau hauv lawv lub siab, thiab tom qab ntawd nws rov hais dua hais tias kuv yuav tsis cim ntsoov lawv lub txim lossis lawv tej kev txhaum ib zaug li lawm. Vajtswv twb zam lawv tej kev txhaum ntawd lawm, yog li ntawd tsis tas peb yuav tua tsiaj theej txhoj li lawm. Mas kwv tij phooj ywg, qhov no yog ib yam uas tseem ceeb kawg. Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias peb tau los paub Vajtswv nyob rau tiam yuav kawg no. Nyob rau tiam yuav kawg lub ntiaj teb no peb los kawm los mloog Vajtswv txoj lus thiab peb paub Vajtswv txoj lus lawm. Vajtswv txoj lus qhia tias peb yog cov uas nyob ze Vajtswv txoj kev cai thiab qhia tias Vajtswv txoj kev cai, Vaj Ntsujplig nyob hauv peb lawm ces Vaj Ntsujplig muab txoj kev cai uas yog Vajtswv txoj. Peb yuav tsum paub tias Vajtswv txoj kev cai dawb huv uas Tswv Yexus tias hloov tsis tau pauv tsis tau ntawd yog 10 nqe lus sam hwm uas Vajtswv sau pub rau Mauxes. Vajtswv tus ntiv tes sau, Vajtswv hais Vajtswv cov lus thiab Vajtswv qhia pub rau Mauxes. Es thaum kawg Mauxes muab rau cov neeg Ixayees thaum tiam ntawd yog sau ntawm ob daim txiag zeb. Tiam sis peb tiam tam sim no Vajtswv muab sau rau ntawm Vajtswv haiv neeg lub siab. Peb raug sau nyob rau ntawm Vajtswv, Vajtswv sau rau ntawm peb, peb yog haiv neeg uas Vajtswv xaiv lawm, Vajtswv sau 10 nqe kev cai no Vaj Ntsujplig muab sau rau hauv peb lub siab. Yog no peb yuav xav li cas? 10 nqe kev cai no nyob ze peb dua li uas tiam cov neeg Ixayees. 10 nqe kev cai no nws tsis yog tias nim no nyob deb ntawm peb, tiam sis nws nyob ze peb heev li, nws nyob hauv peb lub siab na. Nyob hauv peb lub siab lawm no peb yuav ua li cas? Yog 10 nqe kev cai no nim no nyob hauv peb lub siab lawm, kuv xav qhia pub rau peb hais tias peb yuav tau paub tseeb thiab peb yuav tau mloog lus, ua raws li txoj cai, hwm txoj cai. Hais li no tsis tau txhais tias peb yuav ua tau raws nraim li Vajtswv txoj cai, tiam sis peb yuav tsum tau hwm thiab saib taus. Vim rau qhov tias yog peb tsis hwm txoj cai, peb saib tsis taus txoj cai ntawd, yuav ua rau peb hais tias peb yuav tsis paub hais tias yam twg yog yam tseem ceeb, yam twg yog yam uas Vajtswv xav kom peb ua. Yam twg yog yam uas Vajtswv xav kom koj kuv peb yuav tsum muaj. Yog peb tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv txoj cai, peb tsis muaj ib txoj hau kev rau peb kaj siab. Vim rau qhov ua cas kuv hais li no? Yog peb mus nthuav Phau Ntawv Nkauj tshooj 119 peb nyeem, peb yuav paub tias Phau Ntawv Nkauj tshooj 119 hais txog txoj kev kaj siab, hais txog txoj kev zoo siab, hais txog tus neeg uas nyiam Vajtswv txoj cai, nyiam thiab mloog Vajtswv txoj kev cai. Es nim no peb ib txhia los ntseeg Vajtswv peb tsis paub txog tej no, peb niaj hnub tawm tsam txoj cai. Tiam sis peb twb ntseeg Vajtswv lawm ua cas peb ho tsis mloog Vajtswv tus Ntsuj Plig lub suab hu peb? Peb tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig kav peb, peb tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb, ua rau peb txav deb ntawm Vajtswv txoj kev cai. Qhov uas ua rau peb txav deb ntawm Vajtswv txoj kev cai ntawd nws yog ib yam uas ua rau peb tsis paub hais tias Vajtswv muaj dab tsi rau peb ua ib lub cim nyob nruab nrab ntawm peb. Kwv tij phooj ywg, muaj ib txhia lawv tseem hais tias Vajtswv muab Vajtswv tus Ntsuj Plig ua lub cim rau peb, tiam sis tiag tiag nej mus tshawb nrhiav phau ntawv Nyab Laj. Phau ntawv Nyab Laj txhais lub ntsiab tshwm meej zoo dua, nws txhais hais tias vim yog Vaj Ntsuj Plig peb thiaj tau txais Vajtswv lub cim. Nws tsis hais tias Vaj Ntsuj Plig yog lub cim, tiam sis nws txhais hais tias vim yog muaj Vaj Ntsuj Plig nyob hauv peb, peb thiaj tau txais Vajtswv lub cim. Ces yog siv raws li no no ces peb paub tias vim muaj Vaj Ntsuj Plig, Vaj Ntsuj Plig thiaj li sau Vajtswv 10 nqe kev cai rau hauv peb lub siab. Thaum Vaj Ntsuj Plig sau Vajtswv 10 nqe kev cai rau hauv peb lub siab, peb lub siab nco tau 10 nqe kev cai thiab peb paub tias txoj kev cai ntawd yog txoj uas zoo kawg nkaus, ncaj ncees thiab dawb huv kawg nkaus no ces ua rau peb yuav paub ntshai Vajtswv. Thiab thaum uas peb paub ntshai Vajtswv thiab peb paub li no lawm, Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv yuav hlub peb, Vajtswv yuav ua tib zoo qhia pub rau peb thiab Vajtswv yuav nias hom thawj rau koj thiab kuv peb. Nias hom thawj yog dab tsi? Nias hom thawj los sis tias nias cim zoo ib yam nkaus. Kwv tij phooj ywg, zoo ib yam nkaus. Nej puas paub tias lub sij hawm ntiaj teb yuav kawg, ib txhia lawv dag peb, lawv tias lub cim twb dhau lawm, lub cim tus lej rau rau dhau lawm. No peb ces twb tsis yog nyob rau tiam ntawd lawm. Puas yog tiag kwv tij phooj ywg? Vajtswv txoj lus puas hais li ntawd? Kuv xav coj peb nyeem rov qab los rau tom Tshwm Sim tshooj 7 hais li no: Tom qab ntawd kuv pom, Tshwm Sim tshooj 7, tom qab ntawd kuv pom plaub tug tim tswv ceeb tsheej sawv ntawm plaub ceg kaum ntuj thiab txwv tsis pub cov cua ntsawj plaub ceg kaum ntuj tuaj rau lub ntiaj teb lossis tuaj rau dej hiav txwv lossis tuaj rau tej xyoob ntoo, thiab kuv pom dua ib tug tim tswv ceeb tsheej tawm tim sab hnub tuaj tuaj. Nws nqa rawv Vajtswv tus uas muaj sia nyob lub hom thawj. Nws hais nrov nrov rau plaub tug tim tswv ceeb tsheej uas Vajtswv txib los rhuav lub ntiaj teb thiab hiav txwv hais tias, Nej tsis txhob rawm rhuav lub ntiaj teb thiab dej hiav txwv lossis tej xyoob ntoo. Cia peb nias hom thawj rau Vajtswv cov tub txib txhua tus hauv pliaj tso mam li rhuav. Muaj tseeb tiag kwv tij phooj ywg, puas tas peb twb nyeem txog qhov uas tias vim yog muaj Vaj Ntsujplig peb thiaj li muaj Vajtswv txoj kev cai, thiab vim yog muaj Vaj Ntsujplig peb thiaj li tau txais Vajtswv lub cim. Vaj Ntsujplig ua hauj lwm zoo heev li, rau qhov Vaj Ntsujplig coj peb nkag los rau hauv txoj kev cai. Thaum peb li nkag los rau hauv txoj kev cai no ces Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv paub tseeb tias kev puas tsuaj puas ntsoog, kev ploj kev tuag, kev nyuaj siab ntxhov plawv yeej yuav tshwm sim tuaj xwb xwb. Lub ntiaj teb uas koj kuv peb nyob no yuav tsis nyob mus li. Cov cua uas nyob plaub ceg kaum ntuj no qhia tias kev puas tsuaj puas ntsoog, tej kev, tej xwm txheej no yuav tshwm sim los. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia tias muaj ib tug tim tswv tuaj tim sab hnub tuaj tuaj thiab hais rau plaub tug tim tswv ceeb tsheej uas nyob plaub, tuav cov cua plaub ceg kaum ntuj tsis pub los rhuav lub ntiaj teb, nws tias txhob maj txhob rawm. Cia peb mus nias hom thawj rau Vajtswv cov tub txib txhua tus hauv pliaj tso mam li rhuav. Nej puas paub tias qhov txawv ntawm Vajtswv haiv neeg uas muaj Vajtswv lub cim thiab ntawm dab Ntxwg Nyoog lub cim yog zoo li cas? Puas tas peb twb kawm hais tias dab lub cim raug nias ntawm hauv pliaj lossis ntawm txhais tes sab tes xis. Tiam sis Vajtswv haiv neeg txhua tus tau nias cim yog nias ntawm twg peb nyeem. Cia peb nias hom thawj, hais li cas? Cia peb nias hom thawj rau, nej tsis txhob rawm rhuav lub ntiaj teb, nqe 3 mus tshooj 7 nqe 3 hais tias nej tsis txhob rawm rhuav lub ntiaj teb thiab tej dej hiav txwv lossis tej xyoob ntoo. Cia peb nias hom thawj rau Vajtswv cov tub txib txhua tus hauv pliaj tso mam li rhuav. Qhia tau tias txhua tus uas Vajtswv hlub, txhua tus uas xav los cuag Vajtswv, mloog Vajtswv lus, muaj lub siab nrhiav Vajtswv, lawv cov no puav leej yog cov uas yuav tsum paub tseeb tseeb Vajtswv txoj lus. Lawv muaj Vajtswv lub cim tsis yog tias lawv hnov luag hais lawv lam mus nias cim lossis tsis yog lawv hnov luag hais lawv lam mus raws qab raws quav, mus raws pab raws pawg, tsis yog. Qhov no qhia rau peb paub tias cov neeg uas lawv los cuag Vajtswv thiab lawv muaj Vajtswv lub cim, lawv yuav tsum yog cov uas tau kawm, lawv yuav tsum yog cov uas tau nyeem, lawv yog cov uas tau paub tau tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus thiab lawv paub tseeb tseeb tias Vajtswv txoj lus qhia tias lub cim yog dab tsi, lub cim yog yam twg tiag tiag. Lawv thiaj li ntseeg. Qhov uas lawv ntseeg hauv lub hlwb no tias lawv ntseeg nyob hauv lawv lub tswv yim, lawv lub hlwb, lawv lub tswv yim nyob hauv pliaj, lub pliaj hauv pliaj no dab tsi, lub hlwb nyob ntawm no. Lawv txoj kev to taub, lawv txoj kev feeb meej nyob ntawm no. Lawv yog cov uas feeb meej paub tseeb tias Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv sam hwm hais tias no yog lub cim, qhov no kuv muab lub cim nyob nruab nrab ntawm nej thiab kuv, no lub cim qhia tias nej yog kuv haiv neeg thiab kuv yog nej tus Vajtswv. Mas nws kom peb to taub paub tseeb tias cov neeg uas muaj dab lub cim lawv yog cov ruam. Ua cas kuv hais tias yog cov ruam? Lawv tsis paub li las, txawm yog lawv paub los lawv yeej muaj lub siab phem, tsis nyoo Vajtswv, lawv tsis ntseeg Vajtswv, Vajtswv suav tias ruam. Vim rau qhov tias lawv paub Vajtswv txoj lus qhia tias no lub cim, Vajtswv txoj lus qhia tias tod yog dab lub cim, tiam sis lawv tsis ntseeg. Qhov uas tsis ntseeg ntawd Vajtswv txoj lus qhia tias vim koj ntseeg hom no, nws yog hom thib peb thiab hom thib plaub no yog tib pab tib neeg. Tiam sis yuav tsum paub tias hom neeg ruam thib peb thaum kawg yuav mus txog qib uas coob tshaj plaws, rau qhov tias lawv yuav yuam lawv tej me nyuam, lawv yuav yuam lawv tej neeg uas tsis paub qab hau mus koom nrog lawv huv tib si. Ces lawv yuav sau nthwv los ua ke, hu ua tias đại người dại, đại chúng người dại. Lo lus Nyab Laj đại chúng người dại ne, pab pawg neeg coob uas ruam. Vim rau qhov tias lawv tsis txais yuav Vajtswv lub cim, lawv tsis ncia siab rau Vajtswv txoj lus thiab lawv ntseeg tsis txaus hais tias Vajtswv yuav nias hom thawj rau lawv. Tiam sis peb yuav tsum paub tseeb tias Vajtswv hlub peb, dab Ntxwg Nyoog yuav nias hom thawj thiab yuam. Nco ntsoov tias Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv los nias hom thawj, Vajtswv los qhib siab qhib ntsws, Vajtswv los nplig siab txhoov siab thiab Vajtswv los ua hauj lwm rau peb lub siab, peb muaj lub siab xav los cuag Vajtswv, los tias muaj lub siab twm nguyam, los tias tsim civ nyiam txog Vajtswv thiab Vajtswv hlub tshua, Vajtswv hu peb los cuag Vajtswv los nrhiav Vajtswv, tiam sis Ntxwg Nyoog tsis ua li ntawd. Dab Ntxwg Nyoog hais tias, lossis tias tus zaj lossis Xatas no, nws siv tus tsiaj thib ob, lossis tias nws siv tus tsiaj thib ib muaj lub cim thiab tus tsiaj thib ob yuam lwm tus, yuam peb neeg ntiaj teb los mus nias hom thawj, nias cim ntawm txhais tes thiab ntawm hauv pliaj. Mas yog ib qhov kev peb pom tau tias qhov no xwb peb twb paub tias Ntxwg Nyoog yog tus uas tsis muaj lub siab hlub, Ntxwg Nyoog yog tus uas tsis muaj kev ncaj ncees kwv tij phooj ywg. Peb yuav tsum tig rov qab los cuag Vajtswv. Peb los nrhiav Vajtswv lub cim, tshawb nrhiav Vajtswv lub hom thawj. Vajtswv txoj lus qhia tseeb tias Vajtswv hais tias tsis txhob rawm maj rhuav lub ntiaj teb kwv tij phooj ywg, yog nej xav tias lub cim no twb dhau lawm no ne, nej xav tias lub cim no dhau lawm, tsis tas yuav txog peb li. Tiam sis nco qab ntsoov tias cov cua uas nyob plaub ceg kaum ntuj yog cov cua uas npaj txhij yuav los rhuav lub ntiaj teb rau lub sij hawm kawg. Vajtswv txoj lus qhia tias yog li no lub cim no yog ib lub cim nyob nruab nrab ntawm peb thiab Vajtswv mus txog hnub Tswv Yexus rov qab los. Es peb yuav ua li cas? Cheem tsum heev kwv tij phooj ywg, tsis yog tias dhau lawm tiam sis tseem yog peb tiam neeg no peb cheem tsum haj yam yuav Vajtswv lub cim heev dua lwm tiam huv tib si. Es kom peb to taub li ntawd. Vajtswv lub cim no qhia tias yuav tsum nias rau Vajtswv cov tub txib txhua tus lub hauv pliaj, txhua tus yuav tsum kawm paub. Vajtswv cov neeg tsis yog cov uas los raws qab raws quav raws pab raws pawg, tiam sis Vajtswv cov neeg tsis hais tus zoo li cas los xij, muaj kev kawm thiab tsis muaj kev kawm los xij, yuav tsum yog cov uas ib yog lawv tsis paub nyeem lawv yuav tsum hnov lwm tus qhia tseeb thiab yog lawv ntseeg qhov ntawd. Qhov thib ob, lawv tus kheej yuav tsum yog tus uas tau nyeem thiab tau tshawb nrhiav, lawv paub tseeb tseeb hais tias Vajtswv txoj lus sam hwm li ntawd, Vajtswv hais li ntawd, lawv ntseeg qhov ntawd thiab lawv coj raws li Vajtswv hais ntawd. Qhov no thiaj qhia tau hais tias lawv tau nias cim rau ntawm lawv lub hauv pliaj, lawv feeb meej, lawv meej pem, lawv yog cov uas paub hais tias lawv yog leej twg thiab lawv yuav mus txog rau lub sij hawm twg thiab lawv yuav mus dhau cov kev puas tsuaj puas ntsoog mus li cas, lawv yuav mus tau li cas li cas. Lawv yeej paub tias no thiab Vajtswv txoj lus qhia tias lawv mus dhau tej kev puas tsuaj puas ntsoog loj hauv lub ntiaj teb, vim lawv muaj Vajtswv lub cim lub hom thawj. Es yog li peb yuav ua li cas? Nco qab ntsoov tias neeg ntiaj teb coob tug, cov uas qhev nplua nuj pluag txom nyem tau zoo, tus loj tus me, coob coob yuav muaj dab ntxwg lub cim, tiam sis yuav tsum paub hais tias Vajtswv haiv neeg thaum kawg yeej muaj Vajtswv lub cim ib yam nkaus thiab. Lawv yuav tau txais kev dim, lawv yuav tau txais kev mus dhau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog uas nyob rau tshooj 7 nqe 9 hais ntxiv no hais tias,